Sana belok-belok kudo di kandang, babelok pakai padati. Acuk-acuk kita ulang kajian tadi. Adapun kajian tadi pakaro kurenah anak muda lain dulu, lain sekarang, lain pulau perangai anak muda kini. Kalau ambo pernah mendengar lagu Indang mak, lacuk terdengar kini dahulu bajak pada Jawi. Lah dahulu ibaratnya kini kau jalehnya pakai baju sekolah, cek baju SMA, cek baju SMP, tapi pagui teh lo pada orang laki bini. Alas sige penjek bawa ya. Kalau pabantun yang di Piaman ya, anamu itu lagi 50 pagui itu teh. Dulu awi-awi meminta kata, kini ku awi-awi minta kata, nang karambi penjek baru. Bempi-impi dalam bis kota dete motor balik palu. Itu kata jadi kini mak. Ba pulau tu kalau ambo madanga beberapa tahunan silam, jangan bempi-impi tak dicaliak orang berdua-duanya sagan, cek lagi ke kida, cek lagi ke suwo. Kini kau dicaliak orang tambah di pagui ba pulau nuri amak tu kini kau. Kalau kaji secara Islam wala takrabu zinanya dan janganlah engkau mendekati zina. Kalau kini kau ndak bazina ba dakek-dakean. Ba pulau nuri amak tu sama kita wadanga pituah dari mama. Kalau awak caliak nan sangin nek gojo, jangan bapom lele atau bapacar Pamole mak bapole ya. Jo bini awak se kalau menurut adat Minang 3 langkah awak dahulu je. Tu dalam adat Minang mak. Ya. Asal di nagari awak orang Koranji. Ya. Bajalan je bini di Koranji gandian je nyo jalannya. Alah takutlah ke sembalang ko nyo sabuit nama awak orang. Takut kelarian musang ko ce orang. 3 langkah mundurnya pada awak berjalan. Siapa awak imamnya? Iku hakikat. Mangkonyo bisa menggantian awak tu 3 langkah kamu ko. Itu mangko burang padusi itu dari tulang rusuk. Berarti aponyo harus dibawa ke tiap orang jantan. Patuh ke orang jantan hendaknya. Walaupun cici ada nam pengarengkang. Aduh. Nabi Nuh melawannya bini-bininya jo anak-anaknya walaupun anak ado juga kan. Ado cicik nama ngarengkang tu. Tapi di dalam konteks Minangkabau ndak bisa sama berjalan kecuali lah tiba di pasar namo cara saisu lah jauh dari negeri awak. Itu kok kadapek dakek lalu jalan jo bini, jo orang rumah, jo induk bareh baru dakek. Nan kini anak gadis awak yo pakai ciajo tadi. Indak di kampung orang, indak di kampung awak, indak di Simawang, indak di Singkarak, indak di Padang Panjang, indak di Kota Marapa. Banyak bunyi nan diranga gadis terpakiat dalam sama anak lalai tak payah tu yo banyak dawak dengar kini. Baalai. Kalau awak cari apa sebabnya? Salah satu sebabnya padusi kini ndak boleh sunai. Beri maaf ambo, kok kaji kok agak mendalam sangin. Orang padusi kalau ndak sunai oto mencari sopir bu. Anau kau nampi mencari sigai kalau orang padusi ndak sunai. Mangko perlu orang sunai. Ajaran dari Yahudi kini ilmu kedokteran yang baru ndak boleh sunai ledong. Supaya anak-anak gadis awak kau kata. Supaya tingkat kelahiran, tingkat mukmin berkurang. Dia mau ndak. Di Inggris anak cucu mulai sunai. Tak boleh dia mau. Ajaran yang baru dari Yahudi kini temuan Amerika namanya, tapi Yahudi yang berkuasa bu. Anak tak boleh mandi lai. Satitia tinggal darah mati di bibir ko bu Isak sampai gaya. Adonan isak ketek anak wana. Itu gara-gara teta tinggal darah. Tajile dinyo sampai gaya isak. Cek karambia mudo jo be-nya. Bamandian di kerampang ayah kalau lagi duit jo ayahnya sudah dimasukkan merica hitam putih. Kalau nak tenang-tenang lah itu sampai gaek sesangoknya asma lo nyurang kalau lah gaek lah itu. Bata parah lah. Ada lo namanya nyabui long stacking gitu. Lo nyabui mambu sedingin guys. Iya mambu. Cinayan kami. Cinayan kami. Yo na bedo ada. Jadi keilmuan hari ini iko sangat merusak. Dia awak bayuan saja. Ambolah mencaliak sudaro anak di gigi anjang di Sudarso.
Paduan di saudara anak tu di dapur di sekolah lah dan cuba mengaji dan di patali pusek ko ada warna 3 bu. Iku untuk mendidik anak supaya nyu mukmin, nyu patuh kayahnya, nyu patuh ke induknya dari singko pangkawalanya. Ada warna 3 di pusek anak ko jolong lai, sirah kuning hitam. Iku dasar marawa bu, nanti sirah kuning hitam ko menjadinya uli bari ketuban darah. Nan kumandannya si membang kuning, si membang sirah, si membang hitam. Iko kaji sabalun Islam masuk bu. Itu mangkonya asa pakai marawa, wa indak baurang dalam alik doa. Rami jo alik bentuknya tu mah. Dek karena orang mengaji si membang hitam, si membang kuning. Ndak bendera pacukudo padang panjang bukit tinggi sangka tu ge asa marawa tu do. Kak tarik pusek anak. Asa takai pusek anak di warna sirah nyoba lari tu bu keluar masuk warna tadi. Asa takarek pusek anak dengan sirah kiai ayahnya anaknya kapiem. Kini ndak ikut ndak berperhatian. Ko agak dalam lo kaji awak sekali ko si ko anta ba lo ko tap concong si ajo batanyo ara kamai ndak jalan. Kapie bu kiai ayahnya ulama besar ayahnya anaknya kapie bu asa takarek pusek anak di warna merah. Kalau itu di dokter kini dalam medis namanya dinyo 5 senti bu. Nan jalai karek pusek anak ko 5 senti ndak papilih kuning di sirah hitam doh. Mestinya di nan hitam tu pusek anak di karek agak membirunya tu bantu baca nan ada di penggak di pinggul di dadu anak tu itu warnanya tu membiru asinang karek. Kapi ayahnya mukmin anaknya tu mah. Jadi ndak di nan lahir ko saja mendidik dah. 3 bulan di kandung ayah sebelum jatuh karek ibu buruk je bayak lata sure untuklah surah surang-surang kita na hutang manapati. Itu mangkau pilih bebek je bobot kata kalau si anu kan dikawinkan. Diawak kan indah. Itu mangkau ada acaranya melaki kain. Tu ada acaranya menaik rapek nenek mama, menaik orang Sumando. Kalau melaki kain, pai Minang dan segala macam kan mericih bawang awak ke rumah orang tak? Yo. Mericih bawang tu apa lagi dia lialik. Orang nak beranak cik beranak duanya bawa nak kalek tak? Onde kak di rumah si Tuti awak sobot yo kak sari 20 tahun lampau ya, sanu baralik dua. Iyo, kau membawa nak gadis ya mah. Bani lantang waktu tu akak kalah bawa nak bujang lah waktu tu. Lah pandai berlari mah. Di mana kau kini? Wela lah karajo lah jadi bidan kak. Patamun salah nak wak lah. Sobot sekali. Itu mangkonya mericih pai baralik ke rumah orang ko gadang manfaatnya dalam ajaran Minangkabau. Ada awak hendak dapat di jalan dia naknya bayuannya tu batolongnya menek si dia mah. Entah lelo ayahnya entah hendak, entah sia ayahnya entah sia. Balia. Disiapkan bebek jo bobot sebelum hijabnya kabur tu. Atau enggak ngari jo kalau lulun lain. Abe ko sambuang. Di sana in rumah enggak dalam kaji kita sekali kini pakaru kurenah anak muda. Ternyata di sana takut kacang goreng, takut kacang abuih. Nan lain menunjukkan nan batin. Kalau nan elok mari kita bungkuh, nan buruk kita buang. Di sana yang di rumah jangan kamar-kamar dulu tetap di duduk baselo.